Schéine gudde Moien, mäin Numm ass Weber Ben, ech sinn Chef am Restaurant Gudde Kascht vun Haler an haut zesumme maache mer de Saumon mat Pompei, enger Vinaigrette vun Agrümen a senger knackeger Zalot vu Maasch. A fir eis Vinaigrette brauche mer och nach Olivenueleg an eisen Esseg an dono fir eis Gromperen ze frittéieren brauche mer nach Ueleg. Fir eis Gromperen, D'Grompere gi geschielt, a Scheiwe geschnidden, dono a ganz dënn Sträifen, Julienne. Dono maache mer déi a kal Waasser a loossen do d'Stäerkt aus de Grompere erausgoen, fir datt wa mer se dono frittéieren, datt se net zesumme pëschen. Éier mer se awer frittéieren ass et wichteg, datt mer se dono erëm ofdréchnen, well soss gëtt eng rise Katastroph an der Kichen. Fir e bëssen Zäit ze spueren, wäerte mer lo direkt den Ueleg an eng Casserole ginn. An déi op der Säit op klenger Stuf erhëtzen, fir wa mer se dono brauchen, datt se dann direkt waarm ass. A fir eis Vinaigrette schneide mer d'Zitrusfriichten a Fileten an huelen D'Schallotte kleng geschnidden, Koriander reng geschnidden, dann Olivenueleg an e bëssen Esseg, dat Ganzt mat Salz a Peffer ofgeronnt. Sou, wa mer dann alles kleng geschnidden hunn, eise Jus ass dran, eis Zitrusfriichte sinn dran, dann huele mer eisen Olivenueleg, schëdden deen drop. Wat wichteg ass, wa der hei méi eng besser Qualitéit kaaft, wat et e bessere Geschmaach gëtt. Da man mer nach e bësselchen zousätzlechen Esseg, net méi ze vill an och keen ze sauren Esseg, well d'Zitrusfriichte ganz vill Saier hunn. Dat heescht, mir man hei e klenge Schotz derbäi, dat geet schonn duer. Dann huele mer nach e bësselche Peffer an e bësselche Salz. An da réiere mer déi ganz Saach ëm. Eis Vinaigrette ass elo mol fäerdeg. Da setze mer déi op d'Säit. An da géif ech soen, fänke mer un mat eise Pompei. Dat heescht, déi musse mer elo fir d'éischt dréchnen an da frittéiere mer se. Dann huele mer eist Frittefett e bësse méi no bei eist Schneidbriet an och elo erhéije mer d'Temperatur, esou datt d'Fett déi richteg Temperatur huet. Dann ass et wichteg, datt mer net ze vill Grompere beieneen an d'Fett ginn, mir wëlle jo net, datt et iwwerleeft. Sou, dann déi leschten Deel vun eiser Preparatioun ass de Saumon ubroden. De Saumon schneide mer an Portioun. Da brode mer mat Olivenueleg an der Pan un, vun alle Säiten, sou datt en an der Mëtt nach schéi glaseg ass. Eise Saumon ass elo fäerdeg, dat heescht mir kënnen ufänken ze dresséieren. Mä éier mer dresséieren, proposéieren ech iech nach e gudde Sancerre Tradition, en dréchene Wäin deen tiptop bei dee Plat hei passt, deen och nach gutt mat den Agrumen zesummen harmonéiert. A bei dësem Plat géif excellent passen en Sancerre Tradition vum Domaine Charlin Pinson.